Наши аплодисменты и поздравления. Со счетом 2-0 победу в финальном поединке одержала Татьяна Баишева, Республика Саха-Якутия. Абсолютно. Таня былырын Россия кыттыбатаҕын, аан дойду кыттыбатаҕын быйыл дьэ биир сыл тохтобул кэннэ кэлэн олох хайа тардан бисиннэ бараларын. В прошлом году по медицинским показаниям недопуск ылбытым. Сүүрбэ сыл олох високосный курдук барытын матаалбытым. Быйыл оттон хомунаммын, быйыл хайаан даҕаны мирдыктаахпын диэммин бастаатым. Холкутук кыйдын дии. Ду биһиэхэ таһыттан көрдөхө оннук курдук. Таһыттан көрдөхө. Таһыттан көрдөхө ити Светлана Тихонова олох үчүгэй. Ону санаан дойдуга сыаланаҕын Манчаары баар өссө. Андыдыга барбын, я в игре. Я снова в игре. Биир сыл тохтобул хайдах аста? Биир сыл тохтобул. О тохтобул диэн буолла да улахан күрэхтэһии туох диэн буолла? Улахан күрэхтэһии туоҕа. Тоха Абсолютно кытта дьүбүтүм. Онно улаанна Махинурга 2-0, ой 2-1 хотторон хаалбытым. Быйыл буолан тон Махинурум туора алан реваншпын атаан ылбатым. Зато иһин иһин бассаатаҕым бүттүм. Онутан аҕан отон убайын даҕаны бары көрө олбуттар буолуо. Туох диэн Тихон баран Тон эрэммиттэригэр махтал Дихмаровын Тонжалык дальше өссө күүстээх буолуо. Өссө күүстээх буолар диye. Өссө күүстээх буолар. Таһаран барайын. Махтал ситиһиини.